iyeyotu anapita pa visa ya ukwati ku UK ko ndi asaone ngati kuti ali ku safe haven kuti sangathe kufikiridwa. Ndeno kumeneko nkuyambano kutambalala kunyoza kundipisira mbiri ndi zina zotero ndipanga chothekera china chilichonse kuti amulange pameneno akupempha kuti ampangire new visa yake kumeneko ku UK. Kuphatikiza pamenepo ndikuti akumane ndi lamulo pa nkhani yokhuzana ndi kundinyoza. Enatu kumazadabwa kuti imene ndeititi so ayendethu makosana atangozukirirato ndi chikalata chimeneno a Shepherd Bushiri omwe ni mtsogoleri wa mpingo wa ECG awena kunayazana kuti Enlightened Christians Gathering. Ndiye paja ambiri tikusatira bwino kuti kunabuka kusamvana pakati pa a Shepherd Bushiri komanso Peter Sambo ameneno mbuyomo anali membala wa mpingo umene wa ECG. Ndiye pa zifukwa zoti anasemphana ndetu kokhala koli kusamvana kumeneko makamaka ndiye kuti a Peter Sambo akhala akuyankhula mawu ambiri kunyozatu a Shepherd Bushiri pameneno amakhala akulemba pa tsamba la mchezo la Facebook kulemba nkhani zambiri zokhuzana ndi a Shepherd Bushiri. Ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino enabe kumazafunsa kuti kodi nkhani imene inayamba motani kwenikweni china chilika chani ayendethu makosana nkhani imeneyi paja inayamba pameneno a Shepherd Bushiri anapita pa Times TV pa programu ya Times 360 pamenepo panali interview ichayo anapangidwa pa 4 April 2026 ndi Awanda Msisia. Nawo pa programu imeneyi anafunsirapo nkhani yokhuzana ndi a Peter Sambo makamaka amene anachokera ku ECG. Ndiye paja a Shepherd Bushiri ankafotokoza bwinobwino kuti Peter Sambo anachotsa kumene ku ECG pa zifukwa zimene ankanena zona kuti ankafuna popanga chipongwe ana a Shepherd Bushiri. Ndiye posatira zimenezi a Peter Sambo anayambano kulembana ndi a Shepherd Bushiri pameneno amakhala akulemba pa tsamba la mchezo la Facebook nkhani zokhuzana ndi a Shepherd Bushiri. Ambiri nkhani zake takati uzitsata bwino mmene zimakhala zikuyendera zimene amalemba a Peter Sambo kuphatikizapo nkhani yokhuzana ndi Lady Grace Chinga. Paja ambiri tikusata bwino kuti malemo Grace Chinga anamwalira on Wednesday 16 March 2016. Ndipo potengera ndi a Peter Sambo uthenga umene amakhala kulemba ananena zona kuti imfa imene yokhuzana ndi a Grace Chinga a Shepherd Bushiri ndikuti anali ndi handi pa imfa imeneyo amadziwa bwinobwino pa zimene zinachitika. Ndipo satira zimenezi Steve Special ambiri tikumutsata bwino ameneyitu ndi mwana wa malemo Grace Chinga anatsutsa zimenezi kunena zona kuti imfa ya malemo mayi yake ndikuti inali yanacho osati wina wake anatengapo dzanja andi anadzudzulaso a Peter Sambo kuti lenzawo kumanopa uthenga umenewo ndeti sanachite bwino okhuzana ndi kuipisana mbiri ndi zambiri ambiriso tikutsatira bwino zimene a Peter Sambo akhala kulemba pa tsamba la mchezo la Facebook zokhuzana ndi a Shepherd Bushiri nkhani zokhuzana ndi imfa ya malemo mwana wa a Shepherd Bushiri ngati kuti akuti zimakhuzana ndi malichozi ndi zina zotero zimene amakhala kuyankhula zokhuzana ndi a Shepherd Bushiri kuphatikiza pamenepo kuti ana akuti amene amakhala kubereka mbalemo komano osamakhala accountable pa responsibility yana amene ndi zambiri zimene amakhala akulemba. Ambiri tikuzitsata bwino andino anthunso ambiri akhala akuwadzudzula a Peter Sambo pa zimene amakhala kulembazi kuti amakhala akuwayipisira mbiri anzawo a Shepherd Bushiri. Chikalata chimenechi chikupitiriza kufotokozera kunena zona kuti a Peter Sambo ku UK kumene akutumbwa padakali panopa anapita pa visa ya ukwati ndeto ukwati umenewo ndi wa amenewo a Shepherd Bushiri umene unazachitika mbuyomo. Ndiye paja a Peter Sambo monga oyimba amenenso anali under ECG anapita nawo kumeneko ndeto visa anapanga ndiye kuti ndi amenewa a Shepherd Bushiri ndi mpingo wa ECG yomweno akuti visa imeneyo ndi ya 2.5 years. Ndiye akuti a Peter Sambo akhala akupita kukapempha kuti visa imeneyo ndikuti ayipangire new. Ndiye akuti chifukwa cha defamation imene a Peter Sambo akhala akuwachita a Shepherd Bushiri a Peter Sambo ndikuti akumana ndi lamulo chifukwa akuti a Shepherd Bushiri ndikuti apanga instruct malo yawo kumeneko ku UK ko kuti apange zothekera ndi cholinga choti a Peter Sambo akumane ndi malamulo kumeneko potengera kuti mlandu wa defamation ku UK ndikuti ndi mlandu wa serious kwambiri. Ndi akuti apeza maloya a Betasi Bangonenge Attorneys Limited ndi amene akhale akuyendesa mlandu umenewo. Ndi akuti mlandu umenewo ukhala uliko ku bwalo lalikulu la kumeneko ku UK kuti no a Peter Sambo ndikuti akayankhe pa zimene amakhala akuyankhula zokhuzana ndi a Shepherd Bushiri zimene akuti amakhala akuwayipisira mbiri kuphatikiza pamenepo ndikuti nkhani yokhuzana ndi pempho lawo la visa kumeneko ku UK. Ndi akuti
kuti a Shepard Bushiri sizoti ono ndi munthu oyipa, komano angopanga exercise ufulu umene ali nawo paja malamulo amapereka ufulu kwa nzika. Ndi ngati nzika ikuphwanyiridwa ufulu, iwonso ndi kuti ali ndi ufulu opita bwalo la milandu kukasuma ngati imene zachitikira pamene papa. Ndi chikalata chimenechi chikupitizanso ndi nkhani yokhuzana ndi a Robert Chisambiro, ena mwina asiri kuwatsata bwino a Robert Chisambiro ndi anzawo mbuyomo anamangidwapo ndi mlandu okhuzana ndi defamation imeneno amakhala akuchita ndi anzawo pa nkhani yokhuzana ndi a Shepard Bushiri. A Robert Chisambiro mbuyomo amakhala akulemba nkhani zonyazisa ndi kuti a Shepard Bushiri ndi anzawo paja amenewo a Robert Chisambiro anali ndi page yawo pa tsamba lawo la mchezo la Facebook imene ankayitchula kuti Mana Online. Ndi pa page imeneyo ankakhala akulemba nkhani zambiri zokhuzana ndi a Shepard Bushiri kuti ndi asataniki, amapanga zambiri zokhuzana ndi mphamvu zakumdima, zambiri zimene amakhala akulemba. Nawo posatira zimenezi a Shepard Bushiri pajana zenera zoti atopa ndi khalidwe lonyozedwa komanso kuyepesedwa mbiri, ndi anagwiritsa ntchito malamulo powuza apolisi kuti asakesake anthu amene amakhala akuchita zimenezi. Ndi pamene kumapeto amazagwira makosana amene a Robert Chisambiro ndi abale awo ndi ena. Ndi atawafunsa mafunso awiri atatu, magazi amene anapanga timidi kuti amachita zimenezi pofuna ndithu kuti apasidwe ndalama, poti munyengo imeneyo anali akuyenda mavuto a zachuma. Ndi chifukwa cha money extortion imeneyo munthu ameneyo ndi kuti a Shepard Bushiri anazamvesesa magazi amene a Robert Chisambiro ndi anzawo nawakhululukira, kenako ndikupeza zoti awalipirira sukulu ndi kumapasa zinthu zina zofunikira chifukwa ankanazo ankachita zimenezo chifukwa cha mavuto a zachuma, ankafuna atapitiriza sukulu makamaka university yani anakhala akupanga zimenezo a Shepard Bushiri. Ndi a Robert Chisambiro ndi anzawo ena anaona kuti mwina nkutheka a Bushiri asintha chiganizo chowalipirira sukulu, ndi kuti anayambanso kupitiriza kunyoza pogwiritsa ntchito masamba a mchezo a Facebook. Of course anzawo ena anakana kupitiriza zimenezi, anavomereza kuti akuwathandiza palibenso zoti apitirize kunyoza, komano a Robert Chisambiro anapitirizabe kupanga zimenezi. Zimenezi anapangisa sonera kuti a Bushiri agwiritse ntchito maloya awo amene ndi waponakita ndi anzawo ena. Nkhani imeneyi anayitenga serious kuwamangisa a Robert Chisambiro, ndi kuti after kuwamangisa nkhani inapita ku bwalo la milandu munali mu January 2025 imene nkhani imeneyi inakhala ikuzungulira. Of course mukakumbukira bwinobwino ndi achawo amene ankanena zona kuti a Bushiri akhuzidwa ndi nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inachitika ku Chingawa imene inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ankanena zona kuti a Bushiri akuzapo kanthu pa nkhani imeneyi ngati mukumbukira bwinobwino. Ndi pa zifukwa zimenezi nkhani imene idapita ku bwalo la milandu anapezera zoti oweruza mlandu kumeneko anapasa belo magazi amene a Robert Chisambiro ndi anzawo enawo. Ndi potengera ndi chikalata chimene a Bushiri alemba pa tsamba la mchezo la Facebook akufotokoza akuna zoti nkhani imeneyi akuti sinathe ipitenso ku bwalo la milandu. Maloya awowa ndi kuti waponakita ndi anzawo ena apitire nayo nkhani imeneyi ku bwalo la milandu kuti magazi amene akapane bwinobwino akafotokoze umboni umene ali nawo makamaka pa nkhani zimene amakhala akulemba masamba mchezo zowanyazisatu a Shepard Bushiri. Ndi anena pa kuti sakuchezanso padakali panopa wina aliyense amene akuchita zinthu zosokoneza makamaka powayipisira mbiri a Shepard Bushiri aonesesa kuti malamulo agwire ntchito potengeranso kutiwo ni nzika imene ili ndi ufulu monga amene constitution ya dziko la Malawi imaperekera ufulu makamaka pa section 16 komanso 33 to 37. Ma section amenewa amafotokoza bwinobwino nkhani zokhuzana ndi maufulu a anthu ndi zina zotero. Ndi iwo ngati nzika ali ndi ufulu okhala bwinobwino, ngati wina angaphwanyira ufulu ndi pamene akuti ali ndi ufuluso opita ku bwalo la milandu kukamang'ala kuti alandire chilungamo pa nkhani yokhuzana ndi kuphwanyira ufulu umenewo. Ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Situ zotero ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikuyankhula zona kuti a Shepard Bushiri omweto ndi mkulu wa mpingo wa ECG alemba chikalata pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akupanga address nkhani yokhuzana ndi a Peter Sambo amene amakhala akuthira mabomba onyazisa a Shepard Bushiri, ndi akuti alamula maloya awo ku UK ko kumene a Peter Sambo ali kuti awaduduluze a Peter Sambo apite nawo ku bwalo la milandu lalikulu kumene ku UK kuti akayankhe mlandu okhuzana ndi defamation. Kuphatikiza pamenepo magazi amana a Robert Chisambiro nkhani yawonso akuti ipite ku bwalo la milandu. Ngati maganizo amene alipo fotokoza ndi comment section koma mulemekizanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zithakufikirani mosavuta.